Chapter 168, In this troop you will earn a lot of money. บทที่168ในกลุ่มนี้คุณจะได้รับเงินเป็นจำนวนมาก I found out that there were about 10,000 people who lived on this street and many were waiting to be tested. ฉันพบว่ามีผู้คนประมาณ 10,000 คนที่อาศัยอยู่บนถนนสายนี้และหลายคนกำลังรอการทดสอบ Today was a sunny day and I could see the clear blue sky. The white snow on the field was glowing because of sunshine. วันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสฉันเห็นท้องฟ้าสีครามสดใสหิมะสีขาวบนทุ่งสว่างไสวเพราะแสงแดด There were about 100 men who were dressed poorly. มีผู้ชายประมาณ100คนที่แต่งตัวไม่ดี I pretended as if I was a young man fighting for my country and joined แสด them. งทำราวกับว่าฉันเป็นชายหนุ่มที่ต่อสู้เพื่อประเทศของฉันและเข้าร่วมกับพวกเขา Hey guys, have you heard about that? We can be promoted to captain in only 3 days. So I've quit my job and came here. เฮ้พวกคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมเราสามารถเลื่อนขั้นเป็นกัปตันได้ภายใน3 วันเท่านั้นฉันจึงลาออกจากงานและมาที่นี่ว้าวพวกเขาบอกว่าเราสามารถทำเงินได้หลายพันเหรียญต่อเดือนฉันได้ขายมือฟางของฉันด้วย Wow, they say we can earn thousands of coins per month. I've sold my farm ants too. And even though we don't have any experience we can be promoted rapidly. Then I can mortgage my wife out. และถึงแม้เราไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเลื่อนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วจากนั้นฉันสามารถจำนองภรรยาของฉันได้ These middle-aged men who were full of muscle were talking about this job excitedly. They looked like some people doing an excellent job who were filled with dreams and hope. ชายวัยกลางคนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามกำลังพูดถึงงานนี้อย่างตื่นเต้นพวกเขาดูเหมือนบางคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคุณถูกเรียกเก็บเงินด้วยความฝันและความหวังยินดีต้อนรับทุกคน Welcome, everyone. You are all brave fighters of Oriana. Oriana. คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ This gigantic man, โอริอานา who looked like a pig, dressed as an upstart did. He smiled suspiciously, and then he said, ชายร่างยักษ์ย้ายที่ดูเหมือนหมูแต่งตัวเหมือนคนพุ่งพรวดคนนี้ทำเขายิ้มอย่างสงสัยแล้วเขาก็พูดว่า I'm Tulpicano and I'm glad to see you all here. Let me welcome you to our royalists faction and then we will test your abilities. ฉันบอกพี่คอนโดและฉันดีใจที่ได้พบคุณทุกคนที่นี่ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ฝ่ายรอยัลิสต์ของเราแล้วเราจะทดสอบความสามารถของคุณ We do this so that you can show us your talent perfectly for your เรา job. ทำเช่นนี้เพื่อให้คุณสามารถแสดงความสามารถของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับงานของคุณ Then there was a team of ugly soldiers behind him. They didn't look like soldiers in a regular จากนั้น army. มีทหารน่าเกลียดกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหลังเขาพวกเขาดูไม่เหมือนทหารในกองทัพทั่วไป Hey, Tulpicano. เฮ้เครื่องมือ I'm Quentin and I worked as a mercenary before. So I wanted to ask you, คลิน are ตัน you และ all ฉั a นทำงาน regular เป็น army? ทหารรับจ้างมาก่อนฉันเลยอยากถามคุณว่าคุณเป็นทหารประจำการหรือเปล่า That was good. นั่นเป็นสิ่งที่ดี That guy Quentin looked like a vicious professional wrestler and he asked a question which a lot of people wanted to know. But I guess I had seen him before. ผู้ชายคนนั้นเขียนตินดูเหมือนนักมวยปล้ำมืออาชีพที่โหดเหี้ยมและเขาถามคำถามนี้ซึ่งหลายคนอยากรู้แต่ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเขามาก่อน This is a good question. นี่เป็นคำถามที่ But ดี don't worry. แต่ไม่ต้อง It's กั an งวล honorable noble who asked me to raise the troops. Here, this is the conscription order. เป็นขุนนางผู้มีเกียรติที่ขอให้ข้ายกกองทหารนี่คือคำสั่งเกณฑ์ทหาร Tulpicano gave him the conscription order and Quentin read it carefully. เครื่องมือปีคาโนส่งคำสั่งเกณฑ์ทหารให้เขาและเขียนตินอ่านอย่างละเอียด Oh, he really is an honorable noble and the seal is true. I believe that if we work for Tulpicano, we will earn a lot of money. อย่างระมัดระวังเขาเป็นขุนนางที่มีเกียรติจริงๆและตราประทับก็จริงฉันเชื่อว่าถ้าเราทำงานให้กับเครื่องมือพิคโดเราจะได้เงินจำนวนมาก Quentin said loudly, but he didn't show them the conscription order.
Then he gave it back to Tulpicano. ควินตันพูดเสียงดังแต่เขาไม่ได้แสดงคำสั่งเกณฑ์ทหารให้พวกเขาดูจากนั้นเขาก็ส่งคืนให้ทอรอปิคาโน Woo, it's true. But Quentin, who had experienced war, has told us, so there's no problem. Maybe it's real. แต่คลินตันผู้เคยประสบสงครามบอกเราว่าไม่มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องจริง Real. จริง Fight. ทำไม I said that selling my farmland was a good decision. Yeah. I can ฉันบ redeem อกว่า my การ wife. ขายที่นาของฉันเป็นการตัดสินใจที่ดีใช่ฉันสามารถไถ่ตัวภรรยาของฉันได้ They started cheering loudly. พวกเขาเริ่มส่งเสียง Hoo-hoo, เชียร์ดังลั่น I got it. ผู้ลูก This ฉัน is เข้าใจ to prove แล้ว that the monthly income is not a lie. เป็นการพิสูจน์ว่ารายได้ต่อเดือนไม่เยอะการมีความฝันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย Having a dream is not a bad thing. จากนั้นให้เราเริ่มการทดสอบฉันยินดีที่จะเชิญ Then let us start the test. It's my pleasure to invite Goldo Kinmeki-sama, who is the son of an honorable noble, to be our chief examiner for the test. Welcome to our test. มากิซามะซึ่งเป็นลูกของขุนนางผู้มีเกียรติจะเป็นหัวหน้าผู้ตรวจสอบกระโจมของเราได้หรือไม่ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบของเรา Everyone cheered loudly. และ Goldo ทุกคนส่งเสียงเชียร์ดังลั่น Kinmeki-sama wore a suit of golden armor, and looked handsome just by standing there. But I thought that that's just an illusion. เคนเมื่อกี้แซมเมอร์สวมชุดเกราะสีทองและดูหล่อๆเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ฉันคิดว่านั่นเป็นเพียงภาพลวงตา Wow, his armor is made from gold. ว้าวชุดเกราะ Who's ของ that เขา guy? ทำจากทองคำคนนั้นคือใครหนังสือ Ho dash, how would I know? โอแดชฉันจะ But you รู้ can ได้ feel ยัง a noble aura coming off from him. I think we can earn a lot of money if we แต่คุ become ณ his สามารถรู้ follower. สึกมีเกียรติหรือออกมาจากเขาได้ฉันคิดว่าเราสามารถหาเงินได้มากมายถ้าเราเป็นผู้ติดตามเขา I'm dash, impossible, is he connected to the royal family? Good times for us are coming, I'm going to become rich, even though I'm fourth child of a poor peasant's แต่ family. สิ่งที่เป็นไปไม่ได้คือเขาเชื่อมโยงกับราชวงศ์หรือไม่ เวลาที่ดีสำหรับเรากำลังมาฉันจะรวยแม้ว่าฉันจะเป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัวชาวนาที่ยากจน Goldo. Kinmeki-sama was a real noble. อูทองในประเทศสมเหมือนเป็นขุน He นาง must ที่แท้จริง be. คุณมีเขาต้องเป็น ตอนนี้ Now, my name is Goldo Kinmeki. And just as you think, I'm going ตอ to น be นี้ฉั your นชื่อโซนา examiner. และอย่างที่คุณคิดฉันจะเป็นผู้ตรวจสอบของคุณ We are going to test you one by one. เราจะ You ทด will สอบ be คุณทีละ fighting คน with me using your specialties. คุณจะต้อง First, ต่อสู้กับฉันโดยใช้ความ what สา was มารถ it? พิเศษของคุณ Ah, yes. ประการแรกมันคืออะไร Quentin, was อ่า it? ใช่ M. คลินตันใช่ We หรือ start ไม่ from me. พระองค์เราเริ่มต้นจากการ I can tell just by looking at you that you're quite strong, aren't you? Dot. ฉันสามารถบอกได้จากการมองคุณว่าคุณค่อนข้างแข็งแกร่งคุณจะท Thank you, you also look quite strong. Both of them drew their swords, and took a stance that looked theatrical. Looks like both of them are magic swordsmen. ำขอขอบคุณคุณยังดูแข็งแรงมาก ทั้งคู่ชักดาบออกท่าทางที่ดูราวกับละคร And then, both of them attacked each other in a flashy manner. ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเป็นนักดาบเวทมนต์จากนั้นทั้งคู่ก็โจมตีกันอย่างวาบหวิว It looked like an action movie, too much useless and flashy movement, but for me it looked just like a play. มันดูเหมือนหนังของฉันการเคลื่อนไหวที่ไร้ประโยชน์มากเกินไปและฉูดฉาดแต่สำหรับฉันมันเหมือนละคร If you were to add sound effects it would be something like kinkinkin, doka, bakey, tayudan, or so. หาก Whoa. คุณจะเพิ่มเอฟเฟกต์ Amazing. จะเป็นบางอย่างเช่นกิน Cool. DOKA BAKI TIDAN เป็นต้น D Everyone started cheering as hard as they could. เย็นอำพันธ์ทุกคนเริ่มส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้ I mean, I know that they should be capable of doing something like this, but it's just flashy. It doesn't seem like they are serious about it. No, it's all right,
I'm a mob and the mob are not capable เขา of ฉันหมายความ detecting ว่า something ฉั like นรู้ that. ว่าพวกเขาควรจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้แต่มันก็แค่ฉูดฉาดดูเหมือนพวกเขาจะไม่จริงจังกับมันไม่เป็นไรฉันเป็นม็อบและม็อบไม่สามารถตรวจจับอะไรแบบนั้นได้ Their swords and magic collided, creating a flashy explosion that threw the snow around them. After that, both of them put their swords down. ดาบและเวทมนต์ของพวกเขาปะทะกันก่อให้เกิดการระเบิดของเนื้อหิมะที่โปรยปลายลงมารอบตัวพวกเขาหลังจากนั้นทั้งคู่ก็วางดาบลง Quentin, you are just as strong as I thought you are. คุ You ณฉัน too. คุณแข็งแกร่งพอๆกับที่ฉัน Okay. คิดไว้เลยคุณด้วยตกลง I'm gonna put Quentin in charge of the newcomers. Does anyone have any objections? ตกลงฉันจะให้เกวนตินดูแลผู้มาใหม่มีใครการบ้างไหม Objections? การขัด Nobody ขาน seemed to have any objections. ดูเหมือน Although จะ there ไม่มี were ใคร some คัด other ค้าน magic swordsmen, but it didn't look like there was one capable of beating Quentin. แม้ว่าจะมีนักดาบเวทมนต์คนอื่นๆอยู่บ้างแต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะควินตันได้ That's okay, I just have to act like a mob character and flatter him later. ไม่เป็นไรฉันแค่ต้องทำตัวเป็นตัวละครที่อ่อนโยนและประจบประแจงเขาในภายหลัง Quentin, as of now, you are in charge of new team of newcomers, which means you are a captain. ควินตันณตอนนี้คุณรับผิดชอบทีมใหม่ของผู้มาใหม่ซึ่งหมายความว่าคุณเป็นกัปตันใช่ไหม Are you kidding me? He became a คุ captain ณ in กำลัง just ล้อเล่ one นฉัน day. เขากลายเป็นกัปตันในเวลาเพียง1 วัน Goldo and Golda. Quentin were acting like in a play. และคลินตันก็แสดงเหมือนในละคร Yes. This troupe will reward you in proportion to your worth. If you are talented, you will be rewarded. ความจริงนี้จะตอบแทนคุณตามสัดส่วนของคำพูดของคุณหากคุณมีความสามารถคุณจะได้รับ Wow. รางวัล That means not only me, but other people have a chance, right? หมายความว่าไม่ใช่แค่ฉันแต่คนอื่นๆก็มีโอกาสด้วยใช่ไหม Certainly. If you work hard for your captain, you'll have an equal chance of promotion. หากคุณทำงานหนักเพื่อกัปตันของคุณคุณจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเท่า Promotion. Wow. I'm gonna get promoted and earn tons of money. Come on. Attempt the test. There are still 2 captain slots free. ๆว้าวฉันจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งและได้รับเงินมากมายมาเร็วลองเต้นยังมีช่องกัปตันว่างอีก2 ช่อง Ah. After watching their play, everyone became excited. Then they started to test everyone. หลังจากดูการเล่นของพวกเขาทุกคนก็ตื่นเต้นจากนั้นพวกเขาก็เริ่มทดสอบ Chapter ทุกคน 169, The Dream of Two Men. บทที่169ความฝันของชาย2 คน In the tent, that was brightly lit because of lamps, Goldo Kinmeki was drinking by himself. ในกระโจมที่สว่างใสว่าเพราะตะเกียงทองหิมจิของพวกเขากำลังดื่มอยู่เพียงลำพัง The test was over, and the sun was already sinking. การทดสอบสิ้นสุดลงแล้วและดวงอาทิตย์ก็จมลงแล้ว On the outside, the party for the newcomers was held, even though they didn't know it could be their last meal. It tastes good. ด้านนอกมีงานเลี้ยงสำหรับผู้มาใหม่แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของพวกเขารสชาติดี Goldo Kinmeki drank the amber-colored wine and sighed. ก็เลื่อนกิ้งได้ดื่มสีเหลืองอำพันและเซ็นชื่อ What he was drinking now was the famous wine which was called whiskey. สิ่งที่เขากำลังดื่มอยู่ตอนนี้คือไวน์ที่มีชื่อเสียงซึ่งเรียกว่าวิสกี้ Mitsugoshi Company, who produced the wine, had prepared a lot to create whiskey, whilst being under Great Commerce Association's protection. บริษัทมิตซูโกชิผู้ผลิตที่เตรียมจำนวนมาก
พื่อสร้างวิสกี้ในขณะที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองสมาคมการค้าที่ดี People started talking about this wine long before Mitsugoshi Company started to sell it. And Goldo, who had some insight, was also interested in it. ผู้คนเริ่มพูดถึงสิ่งนี้มานานก่อนที่บริษัทมิตซูโกชิจะเริ่มขายมันเสียอีกและโกลโดซึ่งมีข้อมูลเชิงลึกก็สนใจเช่นกัน But Goldo was a slave, so he couldn't possibly be able to buy such expensive wine by himself. เช่นเดียวกับโกลฮิลเป็นทาสดังนั้นเขาจึงไม่สามารถซื้อไวน์ราคาแพงเช่นนั้นได้ด้วยตัวเอง When Goldo nearly gave up, his master Tulpicano spent his own money to acquire it. เมื่อเย็นลงเกือบยอมแพ้เจ้านายของเขาบอกกับพิคอนโนใช้เงินของตัวเองเพื่อให้ได้มันมา When he tried to drink it, he instantly spit it out, because the wine was just too strong for him. แต่เมื่อเขาลองดื่มดูเขาก็พ่นออกทันทีเพราะไวน์นั้นแรงเกินไปสำหรับเขา Therefore Goldo managed to get it, by a stroke of luck. ดังนั้นคนเดนจึงสามารถคว้ามันมาได้ด้วยความโชคดี Goldo disliked Tulpicano, but he still thought about praising him because of the wine. โกนั่นที่นั่นเหมือนพูดคอนโดแต่เขาก็ยังคิดจะชมเขาเพราะลม This wine was sold by people 10 times the list price. Goldo firmly believed that bald upstart didn't even know the คนนี้ truth. ขายโดย10 เท่าของราคาขายปลีกโกลเด้นเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าบ่อนพุ่งโพรดไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำ Goldo was drinking, when he picked up a resume. A young man's experience was written on it. โกลฮิลกำลังดื่มเมื่อเขาหยิบเรซูเม่ขึ้นมาประสบการณ์ของชายหนุ่มเขียนอยู่บนนั้น Sid Kajanu came from Midgar. ดูจากใครก็ได้ที่มาจากมิดการ์ด Goldo had fought against him earlier during the test. He guessed that he had already met him before. ในระหว่างการทดสอบเขาเดาว่าเขาเคยพบเขามาก่อนแล้ว The test finished quickly. Goldo defeated Sid easily, who was so scared that he just stood there. When Goldo punched him, he rolled down. Then they stopped. มันเพิ่งเสร็จอย่างรวดเร็วทองซ้ำนั่งง่ายใครกลัวมากก็ยืนเฉยๆเมื่อโกลโดต่อยเขาก็ล้มลงจากนั้นพวกเขาก็หยุด There was no need to pay any attention to him. Sid was just an ordinary kid. ไม่จำเป็นต้องสนใจเขาเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่ง But Goldo thought there was something strange about him. He was good at seeing through the strength of his opponent. ชอบไม่คิดว่ามีอะไรแปลกเกี่ยวกับตัวเขาเขาเก่งในการมองผ่านความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ Only once before had he met an opponent that he couldn't see through. I ก่ remembered อนหน้า him. นี้เขาได้พบกับคู่ต่อสู้ที่เขาไม่สามารถมองทะลุได้ฉันจะเขาได้ What are you thinking about? His friend Quinton entered the tent and asked him. Party is over. สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับควินตันเพื่อนของเขาเข้าไปในเต็นท์แล้วถามเขาว่าปาร์ตี้จบลงแล้ว No, party is not over, but I don't want to remember them, because they will all die tomorrow. ไม่มีปาร์ตี้ไหนไม่จบแต่ฉันไม่อยากจำพวกเขาเพราะพรุ่งนี้พวกเขาจะตายกันหมดใช่ They both looked gloomy. So, ทั้งคู่ what ดู are you บ่น thinking about? แล้วคุณนึกถึงอะไร Ah, I am thinking about him, this young man. Goldo gave him Sid's resume. ฉันกำลังคิดถึงเขาชายหนุ่มคนนี้โกนั่นดาวทำให้เขามีเรซูเม่6 รายการ Sid Kajanu, why are you thinking about him? I fought with him in the test during the day, I think I have seen him. ดูจับเขาทำไมคุณถึงคิดถึงเขาฉันต่อสู้กับพวกเขาในการทดสอบระหว่างวันฉันคิดว่าฉันเคย What เห็น kind เขา of guy is he? He is a black-eyed ordinary kid with dark hair. The battle ended เขาเป็ in น an เด็กธรรมดา instant. ตาดำผมสีเข้ม
การต่อสู้จบลงในทันที Ah, is that the guy who fell overwhelmed flashily? Yes, did you คนที่ remember ล้มล him? งอย่างท่วมท้นนั่นน่ะเหรอใช่คุณจะเขาได้ไหม Him. Oh, ใช่ he was just flattering me at the party. I seem to remember him, but not เขา really. แค่ประจบฉันในงานปา What ร์ do ตี้ you think about this guy called Sid? ดูเหมือนฉันจะเขาได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อซีดคนนี้ It's just a feeling. I feel like I fought someone like him already. มันเป็นเพียงความรู้สึก ฉันรู้สึกเหมือนฉันคิดว่ามีคนชอบเขาแล้ว I tried to think about it, and suddenly remembered it. When I thought him, it felt like I was fighting with Jimenez. ฉันลองนึกดูแล้วก็นึกขึ้นได้ฉันจับเขามันรู้สึกเหมือนฉันกำลังต่อสู้กับกิเมเนสอยู่ในนั้น Quentin's look suddenly sharpened. He was the only person I couldn't see through before. I still remember that day. The day when the Shorewing Golden Dragon was เขา defeated เป็น for คน the เดียวที่ first ฉันมอง time. ไม่เห็นมาก่อน ฉันยังจำวันนั้นได้ วันที่มังกรทองพ่ายแพ้เป็นครั้งแรก Goldo shook his head. But it should be Goldo just an สายหัว illusion. It's impossible แต่ควร for เป็น another ภาพลว guy ง like ตา Jimenez to be out there. And I only เป็น looked ไป at ไม่ได้ him ที่ for คน a อย่าง brief กิเมเนสจะ moment. อยู่ที่นั่น และฉันก็มองเขาเพียงแวบเดียว Well, you are right. How could Jimenez appear in this place? He is really unique. I still remember my defeat from that day. เยอรมนีมาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร เขาไม่เหมือนใครจริงๆ ฉันยังจำความพ่ายแพ้จากวันนั้นได้ Just because we lost to that guy, our destiny was destroyed. I didn't agree with him. I don't want to admit defeat. If I don't knock down the guy, I can't take a step forward. เพียงเพราะเราแพ้ผู้ชายคนนั้นชะตากรรมของเราก็พังทลาย ฉันไม่เห็นด้วยกับเขา ฉันไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ ถ้าฉันไม่ล้มผู้ชายคนนั้น ฉันก็ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ซึ่งไปข้างหน้า I feel the same, but it's said that Jimenez is actually the shadow. It seems to be right. ฉันรู้สึกเหมือนกันแต่มันบอกว่าจิมและมันเงาจริงๆ ดูเหมือนว่าจะถูก คุณไม่สามารถเอาชนะชาโดได้ ใช่ฉันทำได้ เงาสามารถเป็นได้ทั้งเบียทริสและไอริส You can't defeat Shadow. Yes, I can't. Shadow can defeat both of Beatrix and Iris. Even though they did not witness the battle directly, they knew they couldn't possibly defeat the Shadow. Life is really hard. แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นการต่อสู้โดยตรง แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะเงาได้ ชีวิตเป็นเรื่องยากจริง Yeah. They sighed together. So, how's the plan going? Goldo asked him. The total number of newcomers is about 100. The number of guys we can probably use is 5. แล้วแผนเป็นอย่างไรบ้าง โกลโดถามเขา จำนวนผู้มาใหม่ทั้งหมดประมาณ 100 คน จำนวนผู้ชายที่เราสามารถใช้ได้คือ When they finished our plan, I will arrange them to become slaves. What about the rest? 5 เมื่อพวกมันทำตามแผนของเราเสร็จแล้วข้าจะจัดการพวกมันให้เป็นทาส สิ่งที่เกี่ยวกับส่วนที่เหลือ The rest can't work. They will be abandoned as expected. ที่เหลือไม่สามารถทำงาน The ได้ plan has not changed. พวกเขาจะถู Right. กละทิ้งตามที่คาดไว้ แผนยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม บอกฉันว่าคอนโดจะก่อกบฏ Yes. Tulpicano is going to rebel. Risk is high, but if he isn't lying, the rebellion have some value. ความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเขาไม่โกหกการกบฏก็มีค่า If we succeed, we will become freemen again. We are going to attack the Lord who betrayed the royalists tonight. ถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะเป็นฟรีเมืองอีกครั้ง เราจะโจมตีหลอร์ดผู้ถอนสอต่อราชวงศ์ในคืนนี้ Yeah.
The Lord's name is the Count of Rajda. It seems that Rajda took tons of treasures when he betrayed the ชื่อ royalists. ของพระเจ้าคือเขาทอ RASHKA ดูเหมือนว่าความเร่งรีบที่เอาสมบัติไปมากมายเมื่อเขาทรยศต่อราชวงศ์ Royalists. Although the royalists want to get back the treasures, they are quite far from the capital. It will take them a while. Time is short. แม้ว่าพวกรอยัลลิสต์ต้องการเอาสมบัติคืนแต่พวกเขาก็ค่อนข้างไกลจากเมืองหลวงพวกเขาจะใช้เวลาสักครู่ Short. เวลาสั้น We attack Count Rajda tonight, take all the treasures, and then flee abroad. Only during wartime can our plan succeed. เราโจมตีขบวนรัฐตะคืนนี้เอาสมบัติทั้งหมดแล้วหนีไปต่างประเทศแผนของเราจะสำเร็จได้ในช่วงสงครามเท่านั้น This plan is inferior, something Tulpicano would do. But still, the risk is too high. Although it's just a small city, there are 500 regular soldiers in the city, and we only have 100 people. แผนนี้ด้อยกว่าเครื่องมือที่พิคอนโนจะทำแต่ก็ยังมีความเสี่ยงสูงเกินไปแม้ว่าจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆแต่มีทหารประจำการ500คนในเมืองและเรามีเพียง100คนเท่านั้น So we will just abandon most people tomorrow night, while taking the treasure and fleeing by ดังนั้นเรา ourselves. จะละทิ้งคนส่วนใหญ่ในคืนพรุ่งนี้ในขณะที่ยึดสมบัติและหลบหนีไปด้วยตัวเอง Ourselves. Let the abandoned ones deal with the trouble, there is no need to win. ปล่อยให้ผู้ถูกทอดทิ้งจัดการกับปัญหาไม่จำเป็นต้องชนะ But all the abandoned people แต่ will คนที่ die. ถูกทอดทิ้งจะตาย I หมด know. ฉัน But รู้ we are slaves, we can only obey master's orders. We must do this if we ever want to be แต่เราเป็น liberated. ทาสเราทำได้เพียงเชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายเท่านั้นเราต้องทำเช่นนี้หากเราต้องการได้รับการปลดปล่อย Quentin shouted loudly and punched the table. ควินตันตะโกนเสียงดังและชกโต๊ะ Sorry, I was ขอโทษ wrong. ฉันผิดเอง We just need to obey the orders. After this we will be liberated and everything will be over. Goldo sighed and he gave เรา up เพียงแค่ arguing. ต้องเชื่อฟังคำสั่งต่อจากนี้เราจะเป็นไทยและทุกอย่างจะจบลง They ท kept องอยู่ข้าง silent นอก for a และเขา while. เลิกโต้เถียง The party outside was annoying and they could hear it clearly. Life is not perfect all the time. I used to believe that I พ can วก do เขาเรียก better. ไปครู่หนึ่งปาร์ตี้ข้างน Oh อกน่า yeah. รำคาญและพวกเขาได้ยินชัดเจนชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบตลอดเวลาฉันเคยเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ดีกว่านี้ Hey, Quentin. โอ้ใช่ What are you going to do after rebellion? What can I do? After all, I'm broke, I can only earn money from the arena. คุณจะทำอะไรหลังจากการกบฏฉันจะทำอย่างไรท้ายที่สุดฉันยากจนฉันสามารถหาเงินจากเวทีเท่านั้น I am going to back to the country. Then I'm planning to open a dojo. ดังนั้น Dojo, you are. ฉันกำลังจะกลับประเทศจากนั้นฉันวางแผนที่จะเปิดโดโจคุณคือโดโจ Quinton stared at Goldo's face from the ควิน side. ตันมองหน้าโกรโดจากด้านข้างในที่สุดฉันก็เห็นขีดจำกัด I ข can องตัวเอง finally see my limits. I've always been aiming for the pinnacle. I believed that if I never lost, I would stand on the top ฉัน someday. ตั้งเป้าไปที่จุดสุดยอดมาโดยตลอดฉันเชื่อว่าถ้าฉันไม่เคยพ่ายแพ้ฉันจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ในสักวันหนึ่ง But maybe it's just impossible. Goldo, so you've been trying not to lose, huh? แต่บางที่มันอาจเป็นไปไม่ได้คุณพยายามที่จะไม่เสียเธอไปเลย Goldo squinted with a lonely smile. โกรโดรีตามองด้วยรอยยิ้มโดดเดี่ยว But people like me at least have แต่คน something. อย่างฉันอย่างน้อยก็มี That's บาง my อย่าง eyes, my ability to see through people's นั่น strength. คือดวงตาของฉันความสามารถของฉันในการมองผ่านความแข็งแกร่งของผู้คนนี่คือสิ่งที่ฉันยังเหลืออยู่ This is what I still have left. With this I'm planning to find and cultivate some talents. ด้วยสิ่งนี้ฉันวางแผนที่จะค้นหาและฝึกฝนความสามารถบางอย่าง See through their talent and guide them.
Sounds nice, right? ดูความสามารถของพวกเขาและแนะนำพวกเขาฟังดูดีใช่ไหม Yeah, it does sound pretty nice. Quentin showed him a soft smile. ใช่มันฟังดูดีทีเดียวควินตันยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน One day, I will train a disciple who can surpass shadow. Then I will entrust my dreams and unfulfilled desires to him. Quentin, do you want to join me? วันหนึ่งข้าจะฝึกฝนสิทธิที่เหนือกว่าชาโดให้ได้จากนั้นฉันจะมอบความฝันและความปรารถนาที่ไม่สมหวังให้กับเขาคลินตันคุณต้องการเข้าร่วมกับฉันไหม Goldo blushed and scratched his และ face. ขวนหน้า Who? ทะเลสาบ Quinton laughed. Give me some wine. Goldo repoured the amber whiskey into his glass and handed it to ให้ฉัน Quentin. สักคน Quentin was drank it all at once. Cough. ผู้ถือบอกวิสกี้สีเหลืองอำพันในแก้วของเขาและส่งให้ควินตันเกนวนติโนตื้มจนหมดในคราวเดียว He swallowed the wine. เขากลืนลงไป This wine is really strong. It's my first time drinking such a strong wine. เจ้านี่แรงจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ดื่มไวน์รสเข้มแบบนี้ It is called whiskey. เรียกว่าวิสกี้ It is said to be made by using a new technology called distillation. It's very fragrant. ว่ากันว่าทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าการกลั่นมันหอมมากใช่ไหม Quinton handed out the cup ค silently. วินตันยื่นถ้วยให้เงียบ After Goldo poured the wine again, Quinton slowly and succinctly tasted it by his tongue. Then he said, หลังจากที่โกรธเรโนรินไวน์อีกครั้งควินตันก็ค่อยๆชิมไวน์ด้วยลิ้นของเขาอย่างช้าๆและรวบรัดจากนั้นเขากล่าวว่าเด่น Oh, it's really โอ้ good. มันดีจริง After all, it is a high-price wine. So, the wine did its best. Oh ๆท้าย yeah, ที่สุดมันเป็นหนึ่งที่มีราคาสูงดังนั้นไวน์จึงเสียค่าใช้จ่าย do you think that I can teach others someday? It's so funny. The tent where they were in lit up คุณ until คิดว่า very ฉัน late. จะสอนอะไรคนอื่นได้บ้างมันตลกมากเต็นท์ที่พวกเขาอยู่และสว่างขึ้นจนดึกมาก Chapter 170, Mob Characters Field Trip. บทที่170หมายตัวละครรู้สึกจริง I enjoyed the refreshing morning air as I walked out of the tent. ฉันเพลิดเพลินกับอากาศยามเช้าที่สดชื่นขณะเดินออกจากเต็นท์ There still were some traces left over from the last night's banquet. ยังคงมีร่องรอยหลงเหลืออยู่บ้างจากงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้ I really didn't expect a banquet for the newcomers. ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีงานเลี้ยงสำหรับผู้มาใหม่ Newcomers. ผู้มาใหม่ Various meats, wine, and desserts were prepared for us, and we ate as much as we liked. Everyone was in high spirits. I also did secretly flatter Quentin as มี well. การเตรียมเนื้อสัตว์และของหวานต่างๆไว้ให้เราและเราก็กินเท่าที่เราชอบทุกคนมีกำลังใจสูงฉันก็แอบประจบกินวนตินเช่นกัน You've ตื่น woken ได้แล้ว up, ไอ้หนุ่ม young boy. Ah, สวัสดี the Ajizan, a word used to address a middle-aged man in Japan, who came from countryside approached me. I nodded to greet him. ซุ้มประตูในคำที่ใช้เรียกชายวัยกลางคนในญี่ปุ่นที่มาจากชนบทเดินเข้า Today มา the หา mission will begin. ฉันพอยักหน้า Check ทัก your ทายเขา equipment carefully. วันนี้ภารกิจจะ that's เริ่มขึ้น true. ตรวจสอบอุปกรณ์ของคุณอย่างระมัดระวังอาจจะริงด้วย The way of starting sentences with "ah" was my way of acting like a mob character. วิธีการขึ้นต้นประโยคว่า always my way of turn on character In fact, I was lent a second-handed leather armor and a spear, because I didn't have any. ที่จริงฉันให้ยืมชุดเกราะหนังมือสองกับลูกกลมเพราะฉันไม่ Well, there was no other choice for me than to accept. มีทางเลือกอื่นสำหรับฉันนอกจากยอมรับเล็ก The leather armor was light and thin, so it shouldn't obstruct my movements. It's fine for me as long as it doesn't do that, but if someone really asked me if it could protect me, I'm not really sure. ชุดเกราะหนังนั้นเบาและบาง
ดังนั้นมันจึงไม่ควรกีดขวางการเคลื่อนไหวของผมไม่เป็นไรสำหรับฉันตราบใดที่มันไม่ทำอย่างนั้นแต่ถ้ามีคนถามฉันจริงๆว่ามันสามารถปกป้องฉันได้ไหมฉันไม่แน่ใจจริง The spear I've got was a very common one. ๆออกที่ฉันได้รับ And the ธรรมดา sword มา can ก be wielded by anyone. You don't need any real abilities to stab the enemy in the chest. และใครก็สามารถใช้ดาบได้คุณไม่จำเป็นต้องมีความสามารถที่แท้จริงในการแทงศัตรูที่หน้าอก It matched my mob character's status, so I was quite satisfied. When I equipped the whole set, I looked like a perfect mob character. มันตรงกับสถานะตัวละครแม่ของฉันดังนั้นฉันจึงค่อนข้างพอใจ เมื่อฉันออกจากการส่งทั้งหมดฉันดูเหมือนตัวละครม็อบที่สมบูรณ์แบบ ชุดเกราะนี้เหมาะกับคุณดีใช่ไหมไม่ This armor suits you มาเลย well, ให้หนู doesn't it? ขอบคุณมาก No. Come on, boy. Thank you very much. The Ajizan from countryside and the other guy who mortgaged his wife struck up a ช่างฝีมือ conversation จาก with ชน me. บทและชายอีกคนที่จำนองภรรยาของเขาได้สนทนากับฉัน Although they were armed with almost the same weapons as I was, they looked more like brigands than soldiers. แม้ว่าพวกเขาจะมีอาวุธเกือบจะเหมือนกับฉันแต่พวกเขาดูเหมือนคนนุ่มโจรมากกว่าทหาร But it was said that they were decent people, which surprised me. แต่มีคนบอกว่าพวกเขาเป็นคนดีซึ่งทำให้ฉันประหลาดใจ Well, if we are in danger, we will protect you, just rest assured. ถ้าเราตกอยู่ในอันตรายเราจะปกป้องคุณเองมั่นใจเถิด If you are tired, I can carry the luggage for you. I may not look like a strong man, but I'm actually the strongest person in my village. ถ้าคุณเหนื่อยฉันช่วยถือกระเป๋าให้คุณฉันอาจดูไม่เหมือนผู้ชายที่แข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านของฉัน If you get in trouble, just tell me. I once punched a boar so hard that I sent it flying. ถ้าคุณเดือดร้อนก็บอกฉัน ครั้งหนึ่งฉันเคยต่อยหมัดหนักจนมันกระเด็น These Ajisans showed off their muscles they felt proud of. ค่าใช้จ่ายเหล่านี้และแสดงให้เห็นถึงกล้ามเนื้อของพวกเขาที่พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจ They were somewhat strict while kind and gentle. พวกเขาขายอย่างเข้มงวดในขณะที่ใจดีและอ่อนโยน It seemed that yesterday, all three of them decided to group up with me. ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้ทั้งสามคนตัดสินใจที่จะรวมกลุ่มกับฉัน Me. We would act together as a four-member team from now on. เราจะทำงานร่วมกันเป็นทีมสมาชิก4 คนจากนี้ไป Thank you very much. ขอบคุณมาก Let me massage your shoulders to repay you. ให้ฉันนวดไหล่ตอบแทนคุณ Oh, really? Actually, I really get stiff shoulders. ที่จริงฉันปวดไหล่มาก Great. Now I can become the mob character who flatters people and massage their shoulders. ตอนนี้ฉันสามารถเป็นตัวละครของฝูงชนที่ประจบประแจงผู้คนและนวดไหล่พวกเขาได้ In fact, I'd noticed that they had somewhat stiff shoulders at a glance. อันที่จริงฉันสังเกตเห็นว่าพวกเขาบางคนมีไหล่แข็งเมื่อมองแวบเดียว I was quite good at massage. I thought highly of my knowledge of the human body. Since I knew how to destroy a man, then naturally I should know how to treat him. ฉันค่อนข้างเก่งเรื่องการคิดมากเกี่ยวกับความรู้ของฉันเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ เนื่องจากฉันรู้วิธีที่จะทำลายผู้ชายดังนั้นฉันจึงควรรู้วิธีปฏิบัติต่อเขาโดยธรรมชาติ I touched the shoulder of Ajizan sitting there, and checked his bones and muscles. The reason for this seemed to be that the muscles around his shoulder blades were too stiff and his spine was somewhat distorted. ฉันแตะไหล่ผู้สูงอายุและนั่งที่นั่นและตรวจสอบกระดูกและกล้ามเนื้อของเขา สาเหตุของฉากนี้คือกล้ามเนื้อรอบสะบักของเขาแข็งเกินไปและกระดูกสันหลังของเขาค่อนข้าง I used my wrist strength to massage his shoulders and relax his muscles. ฉันใช้ข้อมือของฉันนวดไหล่ของเขาโดยตรงและผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเขา My wrist strength was limited,
so I secretly injected magic to further relax his tendons and adjust his spine and shoulder blades. แรงข้อมือ Well ของฉัน done. มีจำกัดฉันจึงแอบฉีดเวทมนต์เพื่อให้เส้นเอ็นของเขาผ่อนคลายมากขึ้นและปรับความสนุกและสะบัดของเขาทำได้ดี That's awesome. สมบูรณ์แบบ My shoulders are as light as feathers. ที่น่ากลัว Oh, หลัง what's ของฉัน going ก็ราวกับ on? ขนนก Ajisen smiled and shook his shoulders. ชีสและยิ้มและสายไหลของเขา Well, I didn't waste my efforts to practice massage skills on my sister and Alpha. ก็ไม่เสียแรงที่ฝึกทักษะการนวดกับพี่สาวและอัลฟา Oh, really? Actually, my neck is also hurting. I feel pain in my waist recently. Could you help ที่ me จริง with ข้อของ that? ฉันก็เจ็บเหมือนกัน Just leave ฉัน it รู้ to สึก me. ปวดเอวเมื่อเร็วๆนี้คุณช่วยฉันด้วยได้ไหมเพียงแค่ปล่อยให้ฉัน I also massaged the remaining 2 Ajisens. ฉันยังนวดอีก2 Maybe ครั้ง being ที่ a เหลือ plastic surgeon or a masser was a better choice for me. Powers in the shadows were also very proficient in medical care. บางทีการเป็นสายแพทย์ตกแต่งหรือผู้เชี่ยวชาญอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับฉันพลังในเงามืดยังเชี่ยวชาญด้านการรักษาพยาบาลอีก It seems like I'm flying in the sky. เหมือนฉันกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า Now even if 100 people will fight against me together, they won't be my match. ต่อให้คน100 คนจะสู้ฉันด้วยกัน Their happiness was the most important thing. ความสุขของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด It was said that humans were such creatures, when one made others feel happy, that person would also feel happy. Happiness was contagious. ว่ากันว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นเมื่อคนหนึ่งทำให้คนอื่นมีความสุขคนนั้นก็จะมีความสุขไปด้วยความสุขเป็นโรคติด Contagious. It turned out that indirect happiness seemed to be better for me. We are setting out. โรคติดต่อ Now gather in 4 rows. กลายเป็นว่าความสุขทางอ้อมดูเหมือนจะดีกว่าสำหรับฉันเรากำลังตั้งค่าตอนนี้รวบรวมเป็น4 แถว Quinton issued the order. ควินตันออก Then, คำสั่ง our march began. จากนั้นเดือนมีนาคมของเราก็เริ่มต้นขึ้น We had only one 1-hour break at noon, and then we kept on walking until the sun set. เรามีเวลาพักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียวแล้วเราก็เดินต่อไปจนพระอาทิตย์ตกดิน Although everyone had more physical strength than modern Japanese, it was still too hard. Because of the luxurious banquet, I had thought that the work was easy. แม้ว่าทุกคนจะมีความแข็งแกร่งทางร่างกายมากกว่าชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันแต่ก็ยังยากเกินไปเนื่องจากงานเลี้ยงที่หรูหราฉันจึงคิดว่างานนั้นง่าย But actually the work had been laborious from the first day. No, a mob character just needed to follow the orders. แต่จริงๆแล้วงานหนักตั้งแต่วันแรกไม่มีตัวละครเหมาะเพียงแค่ต้องทำตามคำสั่ง Don't defy orders and comply with them. This was the rule every mob character should follow. อย่ากำหนดคำสั่งและปฏิบัติตามพวกเขานี่เป็นกฎที่ตัวละครชายทุกคนควรทำตาม But I also saw fatigue from the faces of people around me. แต่ฉันยังเห็นความเหนื่อยล้าจากใบหน้าของผู้คนรอบข้างกลางคืน Night was falling. We seemed to have entered the forest. กลางคืนกำลังตกลงมาดูเหมือนเราจะเข้าไปในป่า I wouldn't really be surprised if we left someone behind. Did we just walk 50 kilometers today? ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าเราทิ้งใครไว้ข้างหลังวันนี้เราเพิ่งเดินไป50 กิโล But เมต it ร turns out that no one fell behind today, after that arduous march. แต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้ไม่มีใครตามหลังจากเดือนมีนาคมที่ยากลำบาก I guess it's because the morale is really high in the troop. We talked a lot about high-stake gambling at the banquet yesterday. คงเป็นเพราะขวัญกำลังใจสูงจริงๆเราได้พูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับการพนันระดับสูงในงานเลี้ยงเมื่อวานนี้ Goldo gathered up the people who hadn't received any professional training to form this troop.
Our only advantage was high เรา morale. นั่นฮิวรวบรวมผู้คนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพเพื่อจัดตั้งกองกำลังนี้ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของเราคือขวัญกำลังใจสูง However, even if our morale was high, it had a limit. Although it was important to have a drive to do anything, you wouldn't get anything done if you อย่า only งไร had ก็ a ตามแม้ drive. ว่าขวัญกำลังใจของเราจะสูงแต่ก็มีขีดจำกัดแม้ว่าการมีแรงผลักดันในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญแต่คุณจะไม่ได้รับสิ่งใดเลยหากคุณต้องขับรถเท่านั้น Just as I was considering, the march stopped. เช่นเดียวกับที่ฉันกำลังพิจารณาหยุดเดือนมีนาคม Smother the flames from now on. Don't make too much noise. ดับไฟจากนี้ไปอย่าส่งเสียงดังมากเกินไป Goldo stepped forward after giving instructions. จิโอและลีโอก้าวไปข้างหน้าหลังจากให้คำแนะนำ Instructions. The bright moon tonight was a big help. The moonlight streamed in through leaves. คืนนี้พระจันทร์ที่สว่างไสวช่วยได้มากแสงจันทร์ส่องผ่านใบไม้ With the help of the faint light, we kept marching forward in the forest for a while. We will take a short break here. ด้วยความช่วยเหลือจากชีวิตอันเลือนลางเราเดินหน้าต่อไปในป่าระยะหนึ่งเราจะพักที่นี่ Everyone sighed wearily out of relaxation, nearly falling onto the ground. ทุกคนถอนหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยจากการผ่อนคลายเกือบจะล้มลงกับพื้น However, don't make any noise. Don't whisper. Don't light a อย่าง fire. ไรก็ตามอย่าส่งเสียงดังอย่ากระซิบอย่าจุดไฟ But Mr. Goldo, if we don't light a fire, we can't cook. แต่คุ Don't ณ eat โกรธ tonight. ถ้าเราไม่จุดไฟเราก็ทำอาหารไม่ได้ใช่เราคือ Are now in the neighborhood of the Rajda Count's territory. We will raid the city at night when the dwellers have fallen asleep. ขณะนี้อยู่ในละแวกของวงล้อบัญชีอาณาเขตเราจะโจมตีเมืองในเวลากลางคืนเมื่อชาวเมืองหลับไปแล้ว Although everyone kept silent, a tense atmosphere spread. แม้ว่าทุกคนจะเงียบแต่บรรยากาศที่ตึงเครียดก็แผ่ขยายออกไป Don't worry, I can understand your uneasiness, but we will win this battle anyway. ไม่ต้องกังวลฉันเข้าใจความไม่สบายใจของคุณแต่อย่างไรเราก็จะชนะศึกครั้งนี้ In order to reassure us, Goldo told us the details of his battle plan with a smile on his face. เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเราโกลโดได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับแผนการรบของเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม Chapter 171, 3 Adjacents. บทที่171 3 ครั้ง Goldo's strategy was. From the beginning we split up into two forces. The first was in charge of diversion whilst the second one had a mission of capturing the Count of Rajda and forcing him to surrender. จากจุดเริ่มต้นเราแบ่งออกเป็น2กองกำลังคนแรกอยู่ในความดูแลของพระแม่มารีในขณะที่คนที่2มีภารกิจในการจับจำนวนของรัชดรและบังคับให้เขายอมจำนน The second team consisted of around 10 elites, including Goldo and Quinton. ทีมที่2ประกอบด้วยชนชั้นสูงประมาณ10คนรวมทั้งโกลโดและคิวอนติน The rest of was included in the first team. Our job was to create turmoil and buy time. คนที่ได้รวมอยู่ในทีมแรกงานของเราคือสร้างความวุ่นวายและตามเวลา Time. As long as there was enough time, the second team could win this fight for us. Or at least it was supposed to ตรา be บใด so. ที่มีเวลาเพียงพอทีมที่2สามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้สำหรับเราหรืออย่างน้อยก็ควรจะเป็นเช่นนั้น We've got a map of the city thanks to enemy's negligence, so the battle should end fast. เรามีแผนที่ของเมืองด้วยความประมาทเลินเล่อของศัตรูดังนั้นการต่อสู้ควรจบลงอย่างรวดเร็ว Are only about 100 enemy soldiers so the battle shouldn't get very heated. They told us so repeatedly to assure us so it should be the truth. มีทหารข้าศึกเพียงประมาณ100นายดังนั้นการต่อสู้จึงไม่ควรร้อนระอุมากนักพวกเขาบอกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้เรามั่นใจว่ามันควรจะเป็นความจริง If we win this battle, it looks like we will become heroes. ถ้าเราชนะการต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเราจะกลายเป็นวีรบุรุษ
It was said that Count Rajda had stolen some secret weapon after betraying the royalists. ว่ากันว่าขบวนราชินาได้ขโมยอาวุธลับไปหลังจากหักหลังราชวงศ์ If the weapon fell into the hands of Doem faction, the entire royalists faction would be in trouble. หากอาวุธตกไปอยู่ในมือของเชื้อแป้งฝ่ายรอยัลิสต์ทั้งหมดจะต้องตกที่นั่งลำบาก The secret team's task was also to protect that secret weapon. ภารกิจของทีมลับก็คือการปกป้องอาวุธลับนั้นด้วย The moment we complete the mission and regain the secret weapon is the moment when we become heroes for the royalists. ช่วงเวลาที่เราทำภารกิจสำเร็จและได้รับอาวุธลับกลับคืนมาคือช่วงเวลาที่เรากลายเป็นฮีโร่ของรอยัลิสต์ That's why Goldo gave our troop a new name after some discussion. Vow of Black Rose. นั่นเป็นเหตุผลที่ GOLDO ตั้งชื่อใหม่ให้กองทหารของเราหลังจากปรึกษาหารือกันตอนนี้กุหลาบดำ This became the official name of our troop. Black standing for night attack, and the symbol of Oriana. นี่กลายเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของกองทหารของเราสีดำสำหรับการโจมตีตอนกลางคืนและสัญลักษณ์ของ Oriana เพิ่มขึ้น Rose. From tomorrow onwards we will become legends known as Vow of Black Rose. It ตั้ seemed ง to แต่พรุ่ like งนี้ that. เป็นต้นไปเราจะกลายเป็นตำนานที่รู้จักกันในฐานะเจ้าแห่งกุหลาบดำดูเหมือนว่าจะชอบ Although we were not really clear about that part, we thought the name was cool enough for us. แม้ว่าเราจะไม่ชัดเจนเกี่ยวกับส่วนนั้นแต่เราคิดว่าชื่อนี้เจ๋งพอสำหรับเรา Therefore our fatigue was washed away. Everyone felt refreshed and full of energy. ดังนั้นความเหนื่อยล้าของเราจึงถูกชะล้างออกไปทุกคนรู้สึกสดชื่นและมีพ Our ลัง eyes were full of determination. Both the distraction and the secret team approached the city. แววตาของเราเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและทีมลับเข้าประชิดเมือง The sounds of our footsteps on the snow echoed through the silent night. เสียงฝีเท้าของเราบนหิมะดังก้องไปทั่วค่ำคืนอันเงียบสงบ The three Ajasins looked very serious. Noticing that I was looking at them, they laughed fearlessly. ช่างฝีมือทั้งสามดูจริงจังมากสังเกตว่าฉันมองพวกเขาขาดอย่างไม่เกรงกลัว Our troops' morale was sky high. Because of it, it felt like our victory was sure. ขวัญกำลังใจทหารของเราส่งเสียดฟ้ามันจึงรู้สึกเหมือนว่าชัยชนะของเรานั้นแน่นอน Even though our combat power was 0. แม้ว่ากำลังรบของเราจะเป็นศูนย์ Whilst we were approaching the Rajda Count's castle, I used my magic power to secretly scout it out. ขณะที่เรากำลังเข้าใกล้บัญชีผืนปราสาทฉันใช้พลังเวทมนต์ของฉันแอบสอดแนมมัน To my surprise, our situation was terrible. There are over 500 enemies in the castle. สถานการณ์ของเราแย่มากศัตรูมากกว่า500ตัวในปราสาท It's bad news, enemy number was more than 500. Goldo said there was only around 100 enemy มันเป็น soldiers. ข่าวร้ายจำนวนศัตรูมากก There ว่า might be trouble. 500 โกลโดกล่าวว่ามีทหารศัตรูประมาณ100นายเท่านั้นอาจมีปัญหา We were definitely going to lose. What would a mob character do in this situation? เราจะต้องสูญเสียอย่างแน่นอนม็อบจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ I looked at the three Ajasins. Should I stare at the castle resolutely just like they did? No, ฉันคว I รจ้องที่ shouldn't. ปราสาทอย่างเด็ดเดี่ยวเหมือนที่พวกเขาทำหรือไม่ไม่ฉันไม่ควร That was what a mob character should do. However, I had to consider what to do as a power in the shadows. นั่นคือสิ่งที่ตัวละครม็อบควรทำอย่างไรก็ตามฉันต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรในฐานะพลังในเงามืด Considering the whole situation from the perspective of a power in the shadows, every side of the conflict could be called characters in a story, but mob characters were like audience. เมื่อพิจารณาสถานการณ์ทั้งหมดจากมุมมองของอำนาจในเงามืดความขัดแย้งทุกด้านอาจเรียกได้ว่าเป็นตัวละครในเรื่องแต่ตัวละครม็อบเป็นเหมือนผู้ชม In other words,
my theory was that my existence as a power in the shadows would be more definite in the eyes of mobs, so I decided to play a mob character to the end. กล่าวอีกในหนึ่งทฤษฎีของฉันคือการดำรงอยู่ของฉันในฐานะพลังแห่งเงามืดจะชัดเจนยิ่งขึ้นในสายตาของฝูงชนดังนั้นฉันจึงตัดสินใจเล่นเป็นตัวละครม็อบจนจบ Whether it was true remained uncertain, but the existence of powers in the shadows would be increasingly clear from now on. ไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่แต่การมีอยู่ของพลังแห่งเงามืดจะชัดเจนมากขึ้นนับจากนี้ Considering this, I would play as a mob character to challenge the battle. พิจารณาเรื่องนี้ฉันจะเล่นเป็นตัวละครฝูงชนเพื่อท้าทายการต่อสู้ I would receive the answer while fighting against the enemy. ฉันจะได้รับคำตอบในขณะที่ต่อสู้กับศัตรู Hidden in the darkness, we walked towards the city for a while. แม้ในความมืดเราเดินต่อไปอีกระยะหนึ่งเพื่อไปยังเมือง It was a small castle. If there were only 100 enemies we would win and bask in glory thanks to attacking them by surprise. มันเป็นปราสาทขนาดเล็กหากมีศัตรูเพียง100 คนเราจะชนะและชื่นชมยินดีด้วยการจู่โจมพวกเขาโด That ย is ไม่ to ทันตั้ง say, ตัว we had little to no chance to win. กล่าวคือเราไม่มีโอกาสชนะเลยแม้แต่น้อย In this situation what would a mob character do? What would a power in the shadows do? ในสถานการณ์เช่นนี้ตัวละครม็อบจะทำอย่างไรมีอำนาจในเงาจะทำอะไร As for mob characters like us, the battle had begun since Traitor opened the city gate. ในฐานะตัวละครเวอร์มอนเช่นเราการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่คนถอนยศเปิดประตูเมือง It could be claimed that the raid launched by Vow of Black Rose was successful. We rushed into the city, like an avalanche, and suppressed the completely enemy soldiers. อาจกล่าวได้ว่าการโจมตีของแวร์เลนแบล็กโรสประสบความสำเร็จเราพุ่งเข้าไปในเมืองเหมือนหิมะถล่มและปราบปรามทหารศัตรูจนหมดสิ้น We killed the soldiers around the city gate and then headed towards the center of the city. Enemy attack. เราฆ่าทหารที่อยู่บริเวณประตูเมืองแล้วมุ่งหน้าไปยังใจกลางเมืองศัตรูโจมตีศัตรู Relying on our numerical superiority, the enemy soldiers in 2s or 3s was easily crushed. อาศัยจำนวนที่เหนือกว่าของเราทหารฆ่าศึกจำนวน2 หรือ 3 คนถูกบดขยี้อย่างง่ายดาย Haha. Fortunately, I quit my job. I'm so โชค strong. ดีที่ฉันลาออกจากงาน Aura. ฉันแข็งแรงมาก Aura. ลอกเรน More comfortable than Aura. farming. ลอกราสบายกว่าทำนาซีว่า I'm so powerful. My wife is waiting for me at the pawn shop. ฉันมีพลังมาก Because of the 3 Ajasans, unconsciously I came closer to the front line. ภรรยาของฉันกำลังรอฉันอยู่ที่โรงรับจำนำเนื่องจาก3 ครั้งฉันเข้าใกล้แนวหน้าโดยไม่รู้ตัว During the so-called battle between armies, once one party had an advantage, the other party would be overwhelmed. ในระหว่างที่เรียกว่าการสู้รบระหว่างกองทัพเมื่อฝ่ายหนึ่งมีข้อได้เปรียบอีกฝ่ายก็จะพ่ายแพ้ It was very difficult to resist one army and shake its morale with individual strength, excluding some magic swordsmen. เป็นเรื่องยากมากที่จะต่อต้านกองทัพเดียวและสั่นคลอนขวัญกำลังใจด้วยความแข็งแกร่งของแต่ละคนยกเว้นนักดาบเวทมนต์บางคน Thanks to the successful surprise attack, our morale boomed, which made our new rookies fight with full strength, as they lacked professional training and fought based on morale. ต้องขอบคุณการบุกโจมตีที่ประสบความสำเร็จขวัญกำลังใจของเราจึงพรุ่งพล่านซึ่งทำให้มือใหม่ของเราต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เนื่องจากพวกเขาขาดการฝึกฝนอย่างมืออาชีพและต่อสู้โดยยึดขวัญกำลังใจ Seeing our momentum made me believe for just a short moment that we could succeed. การได้เห็นโมเมนตัมของเราทำให้ฉันเชื่อว่าเราเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่เราสามารถประสบความสำเร็จได้
but that thought only flashed for a short while. I felt that the enemy's front had ฉัน finally รู้สึก gathered ว่า up. แนวหน้าของศัตรูรวมตัวกันในที่สุดแต่นั่นก็ไม่ได้ฉายเพียงช่วงสั้นๆอาจจะบางทีเราควรมีสติมากกว่านี้ Maybe we should be more cautious. Feeling the might of the enemies in front of us, I tried to advise them, but haha. Ora. Whoop. เมื่อรู้สึกถึง Nobody พลังของ listened ศั to ตรู me. ที่อยู่ข้างหน้าเราฉันพยายามแนะนำพวกเขาแต่ล้อเล่นล้อราบราไม่มีใครฟังฉัน This way, our troops flooded into the central square of the city, where they were surrounded by an enemy troop with a completely new perspective. This is your end, ด้วยวิธี vermin. นี้กองทหารของเราบุกเข้าไปในจัตุรัสกลางเมืองที่ซึ่งพวกเขาถูกก่อล้อมด้วยกองทหารศัตรูด้วยมุมมองใหม่โดยสิ้นเชิงนี่คือจุดจบของคุณ Now, the tables have turned on us. The enemy was superior in all aspects. Enemy number and their proficiency was far above us. ตอนนี้โต๊ะหันมาหาเราแล้วศัตรูเหนือกว่าในทุกด้านจำนวนและความสามารถของพวกเขาเหนือกว่าเรามาก Even if our momentum was strong, momentum is always going to finally die out sometime, and this should be the moment. แม้ว่าโมเมนตัมของเราจะแข็งแกร่งแต่โมเมนตัมก็มักจะหายไปในที่สุดและนี่ควรเป็นช่วงเวลานั้น Haha. We are the vow of Black Rose. Aura. เราอยู่ในคุณค่าของกุหลาบดำ Aura. ลอกรา Make way for heroes. ล้อเรน Whoop. ล้อเรน Assault. หลีกทางให้ฮีโร่ Eh? จู่ Really? โจมใช่จริงๆดี The three Ajasans had rushed out, followed by others. That's how the true fight started. โอกาสทั้งสามรีบออกไปตามมาด้วยโอกาสอื่นๆนั่นคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริง Chapter 172, Vow of Black Rose. บทที่172กุหลาบดำดอลลาร์ Vow of Black Rose had an air as if we were going to destroy the enemy's vanguard and break through their defenses. ตอนนี้แบล็กโรสมีอากาศราวกับว่าเรากำลังจะทำลายแนวหน้าของศัตรูและทั้งวงการป้องกันของพวกมัน If this was to happen in my original world instead of this one, it could happen. Our troop from Vow of Black Rose led by three Ajasans had such a huge momentum. ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในโลกเดิมของฉันแทนที่จะเป็นโลกนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ความจริงของเราจากแวลเลย์แบล็กโรสนำ3ครั้งมีแรงผลักดันอย่างมาก But it wasn't my original world. Unfortunately for us, this world has something unreasonable. แต่มันไม่ใช่โลกใบเดิม That's ของ right, ฉัน the magic swordsman. น่าเสียดายสำหรับเราโลกนี้มีบางสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล Haha. ถูกต้องแล้วนักดาบวิเศษ What's wrong with you guys? เลขที่ Aura. เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณ Aura. ลอกรา What? ลอกรา You stopped my spear. ลอกรา Whoop. 1 Oh. คุณหยุดทรงตัว I'm ของ getting ฉัน suppressed. โอ้ฉันกำลังเก็บกด The magic swordsmen that were positioned in front of the three Ajasans completely killed our momentum. นักดาบเวทมนต์ที่อยู่ข้างหน้าทั้ง3ครั้งได้ทำลายโมเมนตัมของเราโดยสิ้นเชิง Ordinary people couldn't possibly win against magic swordsmen. This was the common sense คนธรรม known ดา to ไม่สามารถ everyone เอาช here. นะแมจิกซอร์สแมน Only magic Yeah. swordsmen could fight นี่ against เป็น each สามัญ other. สำนึกที่ทุกคนที่นี่รู้จักนักดาบเวทมนต์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กันเองได้ However, it was unfortunate that there was no magic swordsman in the feint team. Magic swordsmen were all assigned to the secret team. อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ไม่มีนักดาบเวทมนต์ในทีมที่อ่อนแอนักดาบเวทมนต์ทั้งหมดได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมทีมลับ After the leading three were stopped, everyone soon followed in their footsteps. หลังจากที่3ผู้นำถูกหยุดลงทุกคนก็เดินตามรอยเท้าของพวกเขาในไม่ช้า The momentum of the vow of Black Rose was completely stopped in its tracks. โมเมนตัมของแบล็กโรสที่ถูกต้องหยุดลงโดยสิ้นเชิง For a troop consisting of laymen like us, there would be only one ending if our momentum disappeared.
หรือกองทหารที่ประกอบด้วยเลแมนอย่างพวกเราจะมีจุดสิ้นสุดเพียงจุดเดียวหากโมเมนตัมของเราหายไป Besiege and destroy them. The commander of the enemy soldiers gave an order, his voice resounded through the battlefield. Slaughter was about to begin. และค้นหาและทำลายพวกเขาชาการทหารศัตรูออกคำสั่งเสียงของเขาดังก้องไปทั่วสนามรบการขนฆ่ากำลังจะเริ่มขึ้น The enemy soldiers, divided into left and right side, marched to surround the vow of black rose that went deep into the square. ทหารข้าศึกแบ่งเป็นฝั่งซ้ายและขวากรีธาทัพมาน้อมคุ้มกุหลาบดำที่ลึกเข้าไปในลานกว้าง To come straight to the point, this was the end. It was not something like a flag has been set but a situation in which failure was sure. พูดให้ตรงประเด็นก็คือจุดจบใช่สิ่งที่เหมือนกับการฟันธงแต่เป็นสถานการณ์ที่ล้มเหลวอย่างแน่นอน I had studied military strategy and tactics. Although I mainly learned about 1v1 and 1v many battles, I also learned a little about many vs many battles. ฉันได้ศึกษากลยุทธ์และยุทธวิธีทางทหารแม้ว่าฉันจะเรียนรู้เกี่ยวกับการรบ V1 และ 1v เป็นหลักแต่ฉันยังได้เรียนรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับการรบจำนวนมากversusหลายครั้ง Battles. Even with my superficial knowledge of strategy, I could understand the current situation. การต่อสู้แม้ว่าฉันจะมีความรู้ด้านกลยุทธ์เพียงผิวเผินแต่ฉันก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้ A small troop is being surrounded by a much bigger one, there was no chance for us to win or escape. Now, I could only wait to be slaughtered. กองกำลังขนาดเล็กถูกล้อมรอบด้วยกองทหารที่ใหญ่กว่ามากไม่มีโอกาสให้เราชนะหรือหนีตอนนี้ฉันได้แต่รอที่จะถูกเชือด The short life of a mob character was about to end. This was the war from the perspective of a mob character. ชีวิตอันสั้นของตัวละครม็อบกำลังจะจบนี่คือสงครามจากมุมมองของตัวละครม็อบ Damn it, what a powerful strength, is this a swordsman? Oh, this is a one-sided war. ให้ตายเถิดช่างแข็งแกร่งยิ่งนักนี่คือนักดาบนี่คือสงครามด้านเดินหนึ่ง I can't do anything. If I had more power, ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ this was the reality of ถ้า being ฉันมีพลังมาก incompetent. กว่านี้ Even if a mob character นี่ did คือ his ความเป็น best จริงข here, องการไร้ความ the สามาร ending ถ would not change. This is the mob character. แม้ว่าตัวละครมาเฟียจะทำดีที่สุดที่นี่แต่ตอนจบจะไม่เปลี่ยนแปลงนี่คือตัวละครชาย It's too unreasonable, I thought. A lot of mob characters ฉันคิด survived, ว่ามันไม่ but สม I เหตุสม feel ผลเกิน cheated. ไปตัวละครม็อบจำนวนมากรอดชีวิตมาได้แต่ฉันรู้สึกว่าถูกโกง In other words, if I eliminated this unreasonable thing, could I become a power in the shadows in the eyes of mob characters? กล่าวอีกในหนึ่งถ้าฉันขจัดสิ่งที่ไร้เหตุผลนี้ออกไปฉันจะกลายเป็นพลังแห่งเงามืดในสายตาของตัวละครม็อบได้หรือไม่ So, let's try it right away. This was also a challenge มา for ลอง me. กันทันทีนี่เป็นความท้าทายสำหรับฉันเช่นกัน It was an unprecedented attempt. I hid all traces of my existence, and hid in vow of black rose, releasing the refined magic into the night sky. มันเป็นความพยายามที่ไม่เคยมีมาก่อนต้องการร่องรอยของการมีอยู่ทั้งหมดของฉันและโจมตีแบล็กโรสที่ไม่ถูกต้องปล่อยเวทมนต์ที่กลั่นออกมาสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน Due to the team's name, vow of black rose, I used the pattern of the black rose. เนื่องจากตอนนี้ชื่อทีมเป็นแบล็กโรสก็เลยใช้ลายของแบล็กโรส The alarming waves of magic has caught everyone's attention. Everyone just stopped in their tracks and looked at the dark sky. What คลื่นเว happened? ทมนต์ที่ตื่นตระหนกได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนทุกคนเพียงแค่หยุดในเส้นทางของพวก What's เขา that? และมองไปที่สิ่ง There ที่ is มืด something in the sky. เกิดอะไรขึ้น Is that thing a little darker than the sky? นั่นอะไร A rose. A tremendous black rose blossomed in the sky. มีบางอย่างอยู่บนท้องฟ้าสิ่งนั้นมืดกว่าท้องฟ้าเล็กน้อยหรือไม่ดอกกุหลาบสีดำขนาดใหญ่เด่นบานบนท้องฟ้านั่นคือสิ่งที่ Black rose glowed slightly due to the magical power,
which demonstrated its existence whilst bathed in the moonlight. กุหลาบสีได้เปล่งประกายเล็กน้อยเนื่องจากพลังเวทมนต์ที่แสดงให้เห็นถึงการมีอยู่ของมันในขณะที่ศรัทธาในแสงจันทร์ It was so beautiful that everyone could get lost in its beauty. But at the same time, everyone felt an enormous pressure coming off of it. สวยงามจนใครๆก็หลงใหลในความงามของมันแต่ในเวลาเดียวกันทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่ออกมาจากมัน The black rose, in fairy tales, that. Is it that black rose? กุหลาบดำในเทพนิยายนั่นเองกุหลาบดำนั่นน่าเร่อ Rose. In Oriana, it's well known in Oriana, the symbol of the empire, the black rose in the ใน legend. โยรีแอนเนอร์เป็นที่รู้จักกันดีในโยรีแอนเนอร์สัญลักษณ์ของจักรวรรดิกุหลาบดำในตำนาน Petals of the tremendous black rose gradually expanded. Then it suddenly broke into pieces and drifted down towards the ปี ground. ของดอกกุหลาบสีดำมาค่อยๆขยายออกจากนั้นมันก็แตกปนชิ้นเล็กชิ้นน้อยและลอยลงสู่พื้น Beautiful pieces of the rose fell down to the ground and finally landed on the right hands of the vow of Black Rose members. ชิ้นส่วนที่สวยงามของดอกกุหลาบตกลงสู่พื้นและในที่สุดก็ตกลงบนมือขวาของสมาชิกกลุ่มกุหลาบดำ That petal left a black mark on everyone's hands that looked as if it was carved directly into their hands. คันเหยียบนั้นทิ้งรอยดำไว้บนมือของทุกคนซึ่งดูราวกับว่ามันถูกสลักลงบนมือของพวกเขาโดยต The รง shape of that black mark was exactly a piece of beautiful rose petals. รูปร่างของเครื่องหมายสีดำนั้นเป็นชิ้นส่วนของกลีบกุหลาบที่สวยงาม Petals. Does it mean I'm selected by the black rose? มันหมายความว่า I couldn't even get on with my ฉัน job. ถูกเลือกโดยกุหลาบดำ I escaped there and abandoned ฉัน myself. ไม่สามารถทำงานต่อไปได้คุณหนีจากที่นั่นและทิ้งตัวเอง Myself. Why? Why me? ตัวฉันเอง I'm here for ทำไม money, not for the ทำไม country. ต้องเป็นฉันฉันมาที่นี่เพื่อเงินไม่ใช่เพื่อประเทศ I'm rubbish. I mortgaged my wife. ฉันขยะ Black ฉัน Rose. จำนองภรรยาของฉัน Will you give strength to such a person like me? กุหลาบดำคุณจะให้กำลังกับคนอ The ย่างฉัน black ไหม mark on their right hands flashed intensely as if it was responding to their words. The next moment, an incredible power emanated from the marks. เครื่องหมายสีดำบนมือขวาของพวกเขากระเด็นออกไปอย่างรุนแรงราวกับว่ามันกำลังตอบสนองต่อคำพูดของพวกเขาวินาทีต่อมาพลังอันเหลือเชื่อก็แผ่ออกมาจากเครื่อง Is หมา it the ย power of the black rose? If such a person like me was also qualified to fight, the power, I will fight for my country. หนึ่งคือพลังของกุหลาบดำคุณเป็นคนเช่นฉันยังมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับอำนาจฉันจะต่อสู้เพื่อประเทศของ What a great power it is. Black Rose, could I also do something for my country? ช่างเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้กุหลาบดำฉันสามารถทำอะไรเพื่อประเทศของ I ฉัน know. ได้ไหม If so, a loser like me has another chance to it again. Thank you very much. ถ้าอย่า All ง of นั้น them คนที่ raised แพ้ their อย่างฉัน weapons ก็ in their มี right โอกาส hands อี at ก the ครั้ง same time. ขอบคุณมาก พวกเขาทั้งหมดยกอาวุธในมือขวา The ขึ้นพร้อม brave กัน and beautiful gesture was their way of making an oath to the black rose. How's that possible? ท่วง Is ท่า it ที่ really กล้า black และ rose? สวยงามคือวิธีการสาบานต่อกุหลาบดำเป็นไปได้อย่างไร Frightened expressions emerged on Rajda Count's soldiers' faces. The black rose was the symbol of สีห Oriana, น้าตื่นตระหนกปรากฏ justice. ขึ้นตามเหตุผลทหารเผชิญหน้ากุหลาบได้เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมของโรรีแอนเนอร์ Haha. We are the vow of Black Rose. In the name of the Black Rose, we should impose justice on the rebels. เราคือคุณค่าของกุหลาบดำในนามของกุหลาบดำเราควรให้ความยุติธรรมกับพวกกบฏ